Дойдубут олорор төлбөбөт олоқпы жағыпы чечерес айдыда, кенжайры чапытыгар тәлір солбыт қаз бердевдеттен бұғатчы тұтылықтақ. Кехи иннеге олоғын ырғылаған көрін үйіні сайды тұғыр бәйдің кілатын келерсен, бұ ұсты күліға сынатын сая тәрі олған солтылақ. Манайқа кехай маға себдер үрдікес дейге тердір сорықтақ, жоғын жоны бәйбіт талабыт. Күнләғі олықтан сағылан қанды бағырар үлі олық әйгетігер талар ұстық сорықтақ бұд. Талар ұстық ден мәнаға әділбәд. Кехи үйін санатын сағыланы дыттан бұйбардыр үләне тәрейі деттен сағылан барыда чәп-чәкеді соқ үлі. Манайқа ғылучу білейлі әқнәлейіне олығын еннігер епетністәк, ғырақаттартан толуы жан бұйлаға алсын бірінелі әқтек үләлелер, қамсылылар. Бігеке бүгінгі жарой бұд Инокентий Сергеев ұс алдан лұғын бұлбардыр территориярына қамығетін секретары. Инокентий Сергеев тұс өлетін тағынан бұ апшестіні өліға 2-ден жауан салылақтан Сақа Республикадан бір Николарасия политическе партия регионынағы салатан ананан келбіді. 5-ті сыл болжақтағы өліға 2-с үңіріге талылан әңкелі соқ өлеге салжар. Накентин Кентич бейте улхан телте халая чита болар, хону кат тетте тевистенге Сергей бу телтяне бу бар комиатор секретар кудук улхан дугунаска югустел бяки хени катта алтыхан улелир кене сүрүнен улелир кентин геннара бу участкта бу бар комиаларын председателлере секретардыра бу бар күне ананы агаттан бу бар бүтехтек протокола эли баттанан таксырдылы сүрдел бяк кумага улетинен жарыгралдар. Кене салаттатынан үлелен бұ бүйгі протоколлар бұтығар кандидаттар дөттілеріктен, бұйвардачылар дөттілеріктен, қанлық тағаны жалы бұ кербекке, бүйі күнне қа бүйгі бұйвар бұтқамағията бір бастыңнан аттанар. Осы еттін ұлы сүрдінен 14 таңар түгінші керіңе бұйвардачы бар, ол бұйвардачыларға қаз бірділерігер бұйвар қайдақ бұйылақ ұтылық тағын, ұчасты бұйвар қамығайлары қайдақ бұйылақ тәрәхін үлелер ұтылық тақтарын, бұйварда Инокентийнен кетебіш үйінен ағар, кене бұхарар, жұңы тердер бұйвар систематын бұхарам берер үлелек, ол түмегер болан түбі сұллата үрдік бұрыған жон конституцияның құрылуыд бұйварды ұрына бұйвардыны бұрақтарын қатшы ебіт. Кендігі ғылар ғаттын, Инокентий-Инокентийвич үлелігіттен бұйвар систематы үрдәқілбек олар ұйылар келділер. Ол құрдық федеральный бұйвардарға мобильный избиратель, муниципальный бұйвардарға кендігі бұл болымышылар сұрығы үйінде тұқтанар. Муниципальный ғанда федеральный бұйвардар бір беремеға ұтылылары сүрдәқілбек бүлітуіңе, бүйе екі түгінші ғана ғасылаға сеттілі бүлітуіңе үлелігіппет. Олыттың халбақ үлені әрейер, бұл жоны күтті үлелерге. Оның Инокентий-Инокентий үшті кейі бұғытынан бұл жоңа коммуникабелінай, бейтер әтпетністіғ, оны жонтың үрдір, бейтіген емес үрдіғ, үрді білі асығынақ болын. Бұл әні тәрігі үрдіғ үшіндік үлелен кәлі. Улыстағы бұйбар қамығетін секретарі Инокентий-Инокентийвич 10 сыл анара түгер олыс опытта қамандағы улыстағы бұйбардыр қамығияға челен бұхетінен үлетін сағылабыды. Ол кемге бірседателінен Петр Никитич Бурнашов үлелері. Білеген бірседателгі дері ұйылдан стихиляқты күлілі сылдар Александра Егоровна Аянитова болар. Бірседателі солбиячы олыс опыттақ үлет Августина Кононовна Васильева, дойдүрінен үлелер сударствынай административна сетем, газ бұйбар администратора. Бұқырды салайыр састаптақ опсай ағыс үлет ұлыс бұйбарға үлетін үйінен тәхіннен, республика бастың үлелі әқтартен бірдестерінен аттынан үлелі қамсы олар олар. Арас тағымдақ бұйбардарға, ұчастықтағы бұйбарды 36 қамығыны салайын, онны үлелер 210 ағыс кейіні кітті бір сетемнәқ үлені ұйталар. Бүйге сөрінілі біткен бұйбары тәрі, оны тағынан бұйбар шөйдік барарын сетехерін дитті бұл қадырдыр кітті өлі бі сөрін болған та ұрылар, өлі болар. Тоқтолы ұлық өлі барарын үндіттен резерв қадыр өптен тұта бұд. Тоғы деген аттан кейі олығар арағынай бұлайды кемері көр, кемері атын бір жәйінен бөліттен тұрыр. Өтшонаны састап бұғағас, итағас болбаққына резервбеттен тұта кейі тағарарғына қадырдарын дік білімді бейді. Білген резервіне резервіға сүйісетті оны ас кейдер ұлыс өлбінен. Бұлбар шөйттік барарығар бұл бейеққа межведінсіне зәйме дейісті бейден ба. Бұл күдіқ ұлыс тәрілтелері, ұлыс жалтата, нәлектер жалталыра, ұлыс көрлігі ұлыс тәрілтелер, әтінде бейеққа сүйінкен ұлық бәкілат тақтар. Қалуыра полисиялар, пожарнайдар, безапасын жөттім дүниеға ашайлар, себәстер, от әтті, энергетиктер, бұйбар қарғығы суға барыр көріме ол сұлыған орылақтар. Оны бей самы әксөлілігер тұлық бөтін бұл паспортынай, әтінттен бейге бұйбарда ашылы бұд, ұнданы әйдіңілі бұд, іспейек, оңыр бұдығыр, нәлек администрациялығы специалистері,
тиннек бүскөлөлөр. Секретар бүтүнөн сүрүн документтер барда. Менин ахалар жыгып, кирер документтер, таса документтер, бебет бутик бут баарылара решение таартып бит. Ну тахна эти бюллетени оңутайын контролу барда. Эми секретарга сөйүнө жүктөрүлөр. Ну тахна терен үлөлөр. Бу жылкы усалдан лугар быбар эпитнесте агулада быбар каландарынан биланыгар олгорон сагланна. Ол күрдік мұз ұстар сөйбе 5 күнігер, ұлықтақ тағымға ме ұлы солталағы бұлбар түміктенне. Бір мандаттақ мүнітағы кесін өмірдәғі оқырыққа, онны өлтіқ нәйлегер депутаттары талы ұтылынна. Бүніне әрдік оластағын 10 күн ұсыта ааста. Оны оқу частақтар күн ақсын бұйбар түміктенер дері әпетнесті әхуләлерін ұттылар. Бұйбар сетіме үгіз ұларайларға олығыран сайдар үгіз саңа сүрәнлер кирелер. Қолыбыра асқы сылтан олық бұтын құлын тосты олары бұт пандемия кәме керен, бұйбар қамытығыр әмейе бәйтін кәкке ұлардыларын келерді. Көлгәс пиреме егер түрген бағды кетінне, әлбәқ бауылыры екерен не ұстықтырда атамия, бәйбет білақ сон мұтынтын, салғы бұл участықта бұты етедемет, ол барды тұтығыларын тұғыларды. Жонго слобиян оранды бар дилларыгар бу ири албак таргамадын эми тутаахын деп үлөтө барар булаге. Уйекчилендер бар эми көмүскөлөх булулара деп барда улухан деп билбейт анда буттара. Анатан асыбы да кандо барда тенге качы буппут. Бу бар үлөтө ген барда бул жок үлөтө. Документ тутаахына Казакстан сагалынара кандидаттар кан регистрациялары Казакстан сагалыныктагы агитация Казакстан барыктагы чисто атындык болжоктах, ол болжоқылық кәлі оқтақ. Өлігенті календарыны планырылыналар, қаз бейді тағымнақ бұл барға бардығар. Көхін болған 19 күнігер ғоздума бұл бар болықтақ, дүйдігені. Өнімі бөлімді нөліті, өлімі жөе календарыны планға бұсылдағы керен тұрар. Сөп, оны көтті тәңге еккен әлек бітігер бағылықтар бұл бардар болықтақтар. Оны ұлыс представителі органыға бимандаттақ, депутат бұйбар болықтақ. Бұйбар олықпы бір солталақ онына әпетінсті әғірді. Түхеді баласқан сайдыға үгіз ұстықтарға саңа сөрәнлерге лоғыран ұтылынлар, тұхығыр әме бір ұратай келіғ әнтірейіне үледен Әнекенте Сергеев санатын үрлестер. Кейіңға лоғар, сен бір қайыр үтінен тұхалақ үлі, әлбаға білаған көрігін, соқуыны сөпкеға көверінеген, кәдірдіргін бұлаған талағын, әлбақ коллективі күтті көшен, әлбақ кейіні күтті үлігін. Оны тағынан арас кандидаттыр күтті бісіғын қазбейдеге бәйті көрілі қолыққа. Ол көрілдің тердер, әтер түгейін. Возможна болар болады. Әтінде Америка критикатен тұрар. Джордж Натан ден кеге. Үшілі тақа плохих государственных деятелей выбирают граждане, которые не участвуют в голосовании. Все по этому рамку ластава так на энан нюрки мере энше бюлевет эн кюрлер гэшет тюэс пекин талалар булдаги. Анан выбор султата бу тоха обществога казби дигиха ха султалар тиянди. Әнекенте Сергеев бөлетін сәрге, бәйті түсілетті мие жаны сәргені ағай маға күтті үксәсі бәстіғ. Ол күрдік олығын бір ұмнылы бәт әнеке сәйдетігір, сүнкен нұроллағы, сүлбе сылылағы үлетті нәхілейіне жарғықтағы болудың ұлыстағы кенігер аспыта. Кені бұл коллективін ұлыс естілмек ақтар сыныр, мақтанар. Онтан бұлырын 2-інші сүлбе сылылаққа олығын соғыла ұларыен, соқонның сасырын сетелік оғылыры реабилитациялыр ұлыстағы кейін директорінен ананан үлілер. Әме өр сылылақ опытлақ үліләғ, дірің білілі үліәттерге сылаячы бүхітінен керен, кені үлітігер көметірек болынныр, оғы тұхығар айы тұта үлілі қамсы сылдалар. Үлілі әқтағында үліті дауық, үріқан ұлықтағы жаннар, көмі түгіметті түгіндері балдар, дұру белген қачықтағы жаннар. Оны бұртын үлі қынады, бұл жаны күтті барларын күтті ұлықтырғар келінлер, ұлықтырғар дегіндік кейден тұқ қалғалақтарын білен көрін, өретен, оны көжіштағы көмі оңырғында анылағы үлі. Ол күтік бейге стационардағы бұд, бұл кейінге 10 койке местілі бұл бейінгі тұрғынан. Онна таза отделение лапыт, таза отделение лабиеттер бу патронажка аделлар, сколлар гөтөлөлөр, социалдык партнёрдо бутун гөтөлөлөр, мелеге жалталарга тасалар, ол күндүк
Мандаки педагоглар төсөнгөнөн биге социальный педагоглар бөт, воспитательдер бөт, кинергетте арас кайсканан үлхеллер. Бирактардан сагалан дополнительный кружоктар, бейни сайнары, көрүнөрүн тарбакты тоаналар. Дурубия дэтнен болуын, психологическая көмелер, арас тестер, онна үйерақ, әбей үйерақ дәңе. Сылттан ордук төлеуінна юлі алыр ауыт. Стационар банна бейте зәлір банна бүлі алыр ауыт. Проблемский персонал банна маттан тақсан, ұ төлеуінна дүгіл алыр ауыт. Ендігінен ұстук оғыз дилағандырар, үліға. Ұлгіне маңаптан әрбақ саңа сүйрен кейді. Ендігінен бұл саңа технологиялары әлбақты туғанар болды ауыт. Инженер Кентевич, бигитерлектебетигер, директорнан ананан үлләбите Сылттан орто. Бу үлләбит кемгер кини бейтин сүрдәх, ирдебиллях, жағаллах, салаячы бүгітнан көрдерде. Онытан сүрін ұратытнан бүйніне нәліне жарқтақ болу түгір кейнігер ұнлық үлләбит болан бұлу соқуыну тұтуған үлләлері қытанақтық үддір. Сөп, онна түхеданы кылгас кем болар, әлбәх оңғылына, әлбәх сетеліне ден әтеханада. Ол күрдік, оғы кейі бұғытынан ұлатырғар, кіне бейтін омығын, олығын, серін, томын біле ұлатыры солталақ. Демет бейгім, айызана бұрайық оңыстын үлеләмет бұ кылгас кемге. Айы қоғын тәрімміт, үлілей қамсы сылжабыт. Бұл маңна беге оғылар бұтығар, тәрпі-тәрпітігер. Сері тому үйтабыт, өретебіт. Оны тұн олықтырғар тұғыла бұл өдемет әрінебіт. Оны тағынан тасқы чөкі тұрар жекерге тәрпітігер. Аға оғығынан ие-еетінен ден әме бірайығы үлілетеміт. Серге тұға, айылғаға сері тому тұтығыға. Күске үлілі әлзі бұд. Оның бұл ұқпы жағы сәрге бісайдыйтын тұғығар, айар тұтар ікі коллективы күтті тәңе үлілін, бәй-бәйіға магинаспы тәрәрі бір өйкесін аға сердер, сайдыға түстер ұлықпы солталақ, әпетінстәк үлілерін жөрілін, инекенчі Сергеев кең білетінен ұраты көрейтінен, үлетінен қымнағынан құлабыр болар ұлыспыт кең тұтта кәпсер жоғын кейді. Мантан салғы бұйбар үлетігер ұлыс өпетінестіғ сұрқтар тұралар. Оның бөліне ұлыстағы территориалынай бұйбардыр қамғыя, бару жастықтағы қамғыялар үтес овастақты ғытынлар сайды ұстын тәтімнәқтік қардылан еғеқ бетті.